Prekara adat ring Bali kakantenang pinaka prekara sane meweh yening kaarepan ring pamargin hukum. Paindikan punika mawinan akeh sang sane ngamargiang hukum ten waged indik hukum adat ring Bali. Rauh mangkin, Bali dahat akeh indik ngarepin perkara adat. Samian perkara adat punika pinih meweh kapuputang ring kawentenan pamargin hukum sane kakantenang kantun madue kakirangan. Inggihannyane ring kawentenan anatomi Mahkamah Agung sane durung waged ring pamargin hukum adat ring Bali. Lembaga peradilan kaaptiang sida nyelehin becik ritatkala ngarepin perkara adat ring sajeroning paiketan indik parhyangan utawi genah suci sane dahat mautama majeng krama Bali. Tiosan punika, budaya lokal patut kanggen dasar geguat ring pamargin hukum. Saya menyadari sekali, karena anatomi Mahkamah Agung tidak begitu menguasai tentang hukum adat kita di Bali. Sehingga saya kira ini kita berharap sekali kepada lembaga peradilan agar berhati-hati di dalam tahapan selanjutnya menangani kasus ini. Karena urusan tentang parahyangan atau tempat suci yang terkait dengan Betara Kawitan itu punya nilai sensitif bagi orang Bali yang lebih, yang luar biasa, sehingga tidak bisa disamakan dengan kalau nanti terjadi proses eksekusi untuk hal-hal yang sifatnya kayak ruko, rumah, tanah, itu biasa itu. Tapi kalau ngomong soal parahyangan tempat suci tentang Betara Kawitan, itu luas. Tidak hanya pengempon pura di sana saja yang merasa memiliki, tetapi itu bisa lintas Bali, bahkan karena ikatan darah di sana. Nah, karena itu saya berharap kearifan lokal ini untuk dipakai sebagai pijakan juga oleh lembaga peradilan. Nureksain indik punika, pungkuran krama Bali mangda sayan eling ring kawentenan pesaing Bali nenten wantah maosang indik pangrauh penduduk pendatang, nanging taler urati majeng panglimbakang ekonomi miwah pawigunayang tanah sane kajantenang sida mawasana kaon saha ngreredang indik spiritual ring Bali. Krama mangda nenten wantah urati ring pamargin tradisi Hindu, nanging patut nyaga saha nglestariang sajeroning parhyangan.